Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkaltu 'ala Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain. Aya pertanyaan kemarin obrolan Pung Dipayun abdi nyuhunkeun hapunten ya mah. Iya, Mbah Husen. Iya. Kakak sepuhan itu nyuhunkeun dihapunten sanes bade ngamatahan ngojai hayam kamari. Iya, itu istilah nama. Anu ieu kamari cek ka ditaros gitu. Kirang ngadongengkeun moto Siliwangi. Moto Siliwangi. Abdi mah pan sanes ustad sanes kiai jauh ke mana-mana nah, gitu. An ku sabab ditarosna ieu mah kumurang kali. Jadi we wayahna gitu nu jadi sepuh janten sepuhna kedah ngabeunyeur beaskeun sauningana. Pung Dipayun nyuhunkeun dihapunten bade medar naon nu dimaksud moto juang Siliwangi teh. Aya kamari ge dina spanduk kayak moto juang silih asah, silih asih, silih asuh. Sebenarnya penempatan silih asah, silih asuh teh sudah jadi pemikiran. Di pemikiran ada yang menempatkan asahnya di yang kedua setelah asih itu. Padahal mah kalau misalnya nyusruk jalur punten dia jadi pacampur. Da urang ayeuna mah geus bahasa pop nya ulah tegang teuing. Bahasa pop ayeuna mah. Jadi silih asah teh ditempatkeunna di awal tetep merujuk kepada kosakata lafal urang, slang urang itu yang biasa itu a i u. Jadi a-nya asah, i-nya itu asih, u-nya asuh. Berarti balik penempatan tuh. Baheula karuhun urang teh menempatkan eta teh supaya mudah diingat. Supaya mudah diingat. Jadi naon hartina asah? Kita harus menarik tarikh ke yang di zamannya. Ayeuna Kanjeng Nabi Muhammad dulu mah belum gitu. Itu kan asal mulanya di Sunda Wiwitan kapungkurna. Asal mulanya dahulu kala itu Sunda Wiwitan dipedar ku Siliwangi. Tuh. Jadi moto juang. Di moto juang Siliwangi. Silih asah silih asih itu sebenarnya sudah terjadi di tatanan kehidupan masyarakat Sunda. Itu. Tapi dengan perjalanan waktu duika ayeuna sampai detik ini tuh rasanya silih asah silih asih itu semakin pudar, makin lengit gitu. Jadi penempatannya silih asah silih asih itu tidak terbalik walaupun berjalan sebenarnya dari ketiga unsur pengikat itu berjalan secara paralel. Jadi tidak bukan suruh asah dulu, bukan silih asih dulu, bukan silih asuh dulu. Tiga-tiganya berbarengan. Di dalam silih asah ada silih asih, di dalam silih asuh juga ada silih asih. Dan semuanya terikat. Satu rumpun menjadi silih wangi. Jadi pembicaraan silih asah itu tengah goreng batur pertama. Hanya orang bercerita diri orang dengan Tuhannya. Itu pertama. Jadi kanya. Di silih asah itu pertama kali yang diturunkan wahyu ke Kanjeng Nabi Muhammad SAW yaitu Iqra. Jadi pertama itu Iqra. Jadi baca. Karena setelah kesininya ada keterangan bahwa tolabo ini teh lebih utama gitu. Malah mah diwajibkan tolabo ini teh diwajibkan jadi fardu lagi fardu ain
Jadi setiap manusia wajib menuntut ilmu gitu. Di penempatan asah di situ tepat sesuai dengan tuntunan ajaran Islam. Itu penempatan asah di situ. Asah di situ tuh bukan mengasah pakarang, artinya senjata atau naon lah gitu, senjata keris gitu, bedog, bukan itu, bukan golok yang diasah itu, pangarti ilmu yang diasah itu. Artinya silih itu berarti ada interkoneksi, ada hubungan, cek bahasa orang nama, ada silaturahmi di dalam silih itu, saling jadi bukan saya pangpinterna iya itu, tapi silih. Jadi nu uwa diasah ku aib, nu aib diasah ku uwa, gitu. Sama eta gitu, ada silih, ada silaturahmi pertama gitu. Jadi betul sekali penempatan asah itu lebih utama gitu, walaupun tadi implementasinya berbarengan gitu. Masing-masing ada yang menjiwai gitu. Itu di silih asah. Silih asah itu berarti saling berbagi ilmu, sharing. Sebenarnya mah di dalam Islam juga keulasan orang di hari Jumatnya apa iya ya. Nah, di hari Jumat sholat zuhur 4 rakaat, kunaon jumaahan 2 rakaat, nu 2 deui mimbar mah eta mendengarkan khotib. Kudu nama orang lebih tekun ngarengekeun gitu, mendengarkan secara seksama apa yang disampaikan oleh khotib. Ada 2 ayat di situ. Idealnya 2 ayat itu kan di-sharing, diterima ke masing-masing makmumnya, ya kan? Dibagikan ke keluargana. Gitu, si alto itu silih asah. Dibagikan, menang misalnya Jumatan di mana? Ayat naon? Wartoskeun gitu. Ieu penting mengenai naon ya? Mengenai cara bersyukur, aya bisa lain sakartum la ajidanakum wala in kafartum inna ajabila sadid. Rangkeun eta dibagikeun beres Jumaah teh. Emang oge kan fardu bertebaran di muka bumi. Harus nama disampaikan. Balik ka imah teh nempikeun ka pamajikanna. Nepi ka alona ka mamangna. Gitu kan? Anu teu tiasa dongkap ka Jumatan. Gitu. Atuh di masjid deui aya 2 ayat deui. Bagikeun memang di mana Jumatanna di kidul. Hendik di kulon. Kapanggih 2 ayat tukeran. Menang jadi 4 ayat. Hatam wah paman orang tiap gitu. Apakah itu tidak berjalan? Idealnya harusnya silih asah di situ. 2 ayat ketemu masing-masing manggil. Dapat 2 ayat. Kalaupun ada keterbatasan cara menyimak, cara mengerti, kurang paham, data mah ti Allah. Pemahaman itu berasal dari Allah. Kajian teuing urang sakumaha kencangna ogeuna kesehatan, lamun Allah teu acan muka tetap terbiasa gitu. Tapi syariatnya kudu disampaikan. Atau misalnya menanyakan kepada ahlinya. Langsung tanya ke khotibna. Khotib ieu kumaha ieu? 2 ayat ieu teh ceritana diperjelas di situ. Jadi orang bisa menerangkan ke yang ada di rumah. Itu menang 2 tadi itu, menang 2 di ngariung aya di keluarga aya opatan 2 kali opat 8 ayat. Tina saminggu dikali 52 setahun. Sabaraha tahun can kumpulan nu sejenna. Itulah penyebaran agama Islam, penyebaran kehidupan sesuai tatanan Rasulullah SAW. Eta. Jadi orang silih asahnya di situ. Jadi saling bejaan, saling wartosan, saling nepikeun pan dina wa asri ge aya
sampaikan gitu. Saling berpesan dalam kebenaran dan saling berpesan juga dalam kesabaran gitu. Pada insan yang itu ya. Iya. anu keur meuneur ngaraja madep kadayeuh ka awang